Halo, kembali lagi bersama Kia Vlog di sini. Di sini aku mau unboxing helm. Habis beli di apartemen Pamension di Jakarta Utara. Jakarta Utara, Jakarta Barat. Jakarta Barat, Kalideres. Ya, helmnya apa? Ya, mari kita cek dulu. Akhirnya lepas. Nomor 14, made in Jepang. Dari Jepang. Apa isinya? Nomor 14 sudah ketahuan apaan. Nomor 14. Ya, jadi ini visor, ini lebih ke dark smoke ya, dark smoke. Nggak ada smoke-nya. Ini dia belinya terpisah, jadi beli lagi. Harganya sekitar nanti lihat di description aja. Harus hubungin siapa, lihat di description aja ya. Jadi visornya dapatnya clear. Ini chin guard sama nose guard, pembersih karetnya ya, nose guard sama chin guardnya ada dua. Nah, ini pembersih karetnya biar kinclong, sama dapat stiker 4, 2 kecil 2 besar, sama buku panduan. Pinlocknya nggak bakal dipakai nih, ini nggak perlu. Sama tadi satu lagi, tear off, perlu banget tear off biar visor nggak baret kalau kena debu, kena cipratan atau apa gitu ya. Tear offnya beda sama yang helmet lover juga anak-anak. Iya, ini helmnya. Ini pakai ini aja biar enak. Kita buka. Kelihatan lagi. Berarti pak. Oke, nggak ada yang kelihatan ya. Hari ini panas banget sama kemarin ya. Sui X40. Stikernya nyala tuh. Nyala kena lampu. Mau gue norai. Panas gue. Ya, aku di sini mau ngasih tahu kalau misalkan di vlog-vlog lain kan unboxing helm Sui X40 nya udah ada yang lengkap. Udah ada yang lengkap, jadi di sini aku mau ngasih tahu aja sebagai bentuk terima kasih buat Victory Motorsport ya. Victory Motorsport ini helmnya ukuran S untuk 55 cm sampai 56 cm kepalanya. Jadi kalau Sui X40 ini tiap ukuran beda selnya. Jadi S itu kecil. Tadi dibandingin sama yang M, dia lebih kecil ini gitu. Terus atasnya rapat banget nih, bagian visor atasnya rapat banget nih. Kayaknya air kagak masuk nih ya, kayaknya nggak masuk. Bawah juga rapat. Ini penguncinya. Nah, ini udah tau lah, ada ventilasinya, sistem sepul atas ya.
Udah tau lah, ini helm branded asli dari Jepang. Yelah asli suy, dipakai oleh Marques. Kalau untuk harga aku nggak bisa sebutin, sudah perjanjian sama yang jual, yang nanti tinggal dihubungin aja di bawah di description. Saya tinggal dilihat siapa ya penjualnya. Yang pasti kalau misalkan beli udah murah dan harganya juga bagus. Jadi ibarat kata aku ini beli eksportin, bisa dibilang bonus. Enggak, bercanda ya. Jadi kalau untuk selebihnya, ini helm. Jadi kalau misalkan teman-teman kalau yang pernah pakai KBC Vika ukuran MD itu sama S nya ini. Susah ya Pak. Jadi ukuran S sama dengan KBC Vika. Kok susah Pak? Set dah. Ya, KBC Vika. Terus ibarat kata ini double XS-nya NAKGP Pro yang race. Nah, jadi ngepres banget nih. Kalau black matte tuh ada nggak boleh keringetan ya. Jadi tangannya ada bercak lipat nempel. Jadi kalau bersihnya katanya pakai tisu basah aja, udah cukup bersihin pakai tisu basah. Tuh, itu aja dari aku. Kalau mau nanya soal Sui Expertin silahkan. Terus yang pasti untuk perawatan helm seperti ini harus hati-hati yang black matte, karena minyak dikit aja nempel. Nah, sebagai pemahat, kalau suka jangan lupa like, jangan lupa subscribe. Terima kasih sudah nonton. Nanti ketemu di vlog berikutnya. Dan jangan lupa nonton dulu tuh perjalanan ke tempat helmnya. Tapi nggak di videoin di sana, lupa di videoin. Cuma di bungkusnya aja nanti kali kasih tahu. Jangan lupa dilihat harus hubungi siapa namanya. Silakan hubungi aja orangnya, nanti tanya-tanya harganya berapa, sekian, helm apa aja yang dia jual. Pokoknya dijamin murah. Terima kasih.